Ukuvuleleka kweehambo zamazwe ngamazwe kwamkelwe ngezandla ezishushu ngurhulumente wephondo laseNtshona Koloni, nanjengoko sekumbuvu kungene ihlobo kwela phondo. Uqoqosho lweli phondo luxhomekeke kakhulu kwicandelo lezokhenketho, yaye ukwehla gqolo kolosuleleko yintsholongwane yecorona nokwehla kwezinga lokusweleka kwabantu yile ntsholongwane kweli phondo ziindaba ezimnandi, futhi ikwalithuba lokuvuselela uqoqosho ngokutsha. The main focus we now need to move to is getting the economy back, clawing back those jobs that we lost during this period, and specifically the number of jobs in our tourism sector. So we absolutely welcome the opening up of our international borders. Isikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe saseKapa sesinye sezikhululo ezintathu kweli ekulindeleke ukuba zivulele ihambo zamazwe ngamazwe ngomhla wokuqala kule nyanga izayo. We have seen a slow but steady increase in passenger movement since the travel ban has been lifted, and we are optimistic that that will now increase. Ukanti necandelo lezokhenketho elemiboniso bhanyabhanya kwakunye neendawo zokulala nekungawona abinza kakhulu kuqoqosho lweli phondo akulungele ukuvuselela uqoqosho ngokutsha. Nangona lehlile izinga lolosuleleko nokusweleka kwabantu yile ntsholongwane, kodwa uluntu lubongoziwe ukuba lungayekeleli umxakatho kuba ayikapheli le ntsholongwane.